Giadíomh a háirte, Gaeilge gamer an seo, agus tá mé I géirí Fae Farm a Emirates den céad. For any of the English speakers who found this will be me starting to play Fae Farm, and the dialogue is going to be in Irish here. So this game is rated 7 with some cartoon violence, which I imagine will be something like in Minecraft or Dragon Quest Builders, so generally fairly child friendly. Okay, agus tá méid déanamh cúpla rud den céad an seo, chomh maith leis an céad tá méid immert an cluiche seo is é seo má héad iarracht le físean mar seo a dhéanamh, so tíocha muid. Okay, níl Gaeilge an seo agus mar sin béarla. Fae Farm. Skip. Mar an cluiche. Tá mé nua an seo. Ainm le tíre. Curí mé mar ainm mar sin. It's Michael an chicken bug. Alright, lad, a chicken. Azoria sin an tainneam an tír sa cluiche mar sin. Okay, tá méid déanamh má farsa mar sin. Tá sé go bra mar sin. Oh, sin na mar agus na fur. Níor thug mé sin faoi dearad den céad. Okay, so tá beirt far ar tío seo agus beirt ban ar tío seo. Okay, take an inis. Okay, an far seo tá anam mar sin. Agus masúla. Tá sé méid glór mar sin. Tá gurúig fada don agam. Níl mar sin á. Pager.
they're done agus dú agus mar sin beidir dan ceann seo micro níl sé é tá sí sin go micro okay tá cumar bra ar an isis mar sin leanaí muid rá siúil ar an trá lámhain ag arca an gceanamh tá budgel san uisce le crú siar eile sé dul ar achtra go dtí an tír eile ar a bháid gur siúil lom atá ag dul ar siúil inis so tá méid déanú gur tháinig sé go dtí Azoria inis fáilte go dtí Azoria ar an bhaile seo tá mé caint le sin tíise an bhaile seo bhfuil tú i gceart níl mé cinnte is mise Stefan agus fuair mé an teachtracht a thuirse sa bhodal scéal mai mise a bhí ann a thaidh mé an bhodal san airge is mise méar merit deas bualadh leat Seo tá sé ar fad fós is mise an chéad duine a bhain ar in an iirecht chun teach go dtí an oileán seo is áit dríochta an seo lean le daoine deas ach níl an farraige chomh deas thart faoin agus níl an aimsir bomaite thart faoin bomaite agus volcano fásta welcome package í mo cheá scéal mai agus mappa bhí an teachtarach sa bhodal fíor tá fearm bra ag fanacht lom an seo agus níl le deanú ach dul go dtí an airm anois céim amháin dul go dtí mo cheach nua sin é an mappa sin an homestead sin mise sin mise ag siúil inis
Gaeilge an Seanis. Ian Roger. Ooh! Magician. Could you not going to be able to shimmy Yana Gucci show? What's this? A Gaeilge? Okay. So, share here tush. So, Bejer Satro Shaw. Bhí sé sin DLC a bhuair mé mar fuair mé quite cruúd den cluiche seo agus bhí cartabog sa wasca leis an DLC seo so Colí feirmeora do má farsa agus cúpla airí don teachciontaí go bra tá siad an seo ana féin agus litir ó merit ó bhfuil mé lehí cúpla bomaite ó hin go bra outfit section okay Michael Orr agus tá mé Janu go bhfuil mé I má thea an seo fáilte go dtí go te nua agus brontaine sig fannacht backpack okay tá sé sin fossil galore Ínta Harry feirmeora lig an seo okay oh Gaeilge sin oh merit bhí sé ag fannachlum an seo Tá mé braclaach tú le Hampshire olc an seo an éireann ní bheith feidh mór agam mar sin Aniam ar an seo yeah, sinné Curry mé manium Hain ar dús Stefan I just create me cha here mar sin Runatá an anium okay Michael Orr Cancer an air
tá sé leis an chat seo. Ínta. Ok, tá obair le deanú agam inis leis an airm. Starter tools. Ag galore. Ok. An funiu atá agam sin leis an dath glas. Ok, mar galore. Okay, so cahime just an talú an airm glanú suas go bonasa, plant fibers, cloth, beach log agus wild spring greens. Micro. Beach log and shaw pager. And okay, pick up back. Marianne Shin. Gaeilge Eerie an sausage hunter. Shinny, okay. Beidir nach bhfuil méid deanú an rud ceart an seo ag tá sé ag over. Gin agus chlotháin eile dhéanann sé sin an cúis. Jab gentle in a clotha. Okay, inis plant fibers. Níl sin iad na wild spring greens. Cén size plant an ó glasra tá gceist leofa níl le cinse. Jab gentle in a wild spring greens. Beach log, and we'll see sin an gran seo. Sin é go díre. Cian amháin eile. Sin é na plant fibers inis. Sin na blachana? Sin é go díre. Na blachana ligan seo. Level up pinta le foraging. Okay. Tamig dollar ash le canch le merit nish. Sin é giadit merit. Sin é jab janta.
sé go fosa mar Alright, it's okay, my galore. Okay, so caihí mé garrod a bhailú agus an sin rudí a thógáil leo rud mar Animal Crossing nó Minecraft mar sin tá méid déanamh. Almanac. Okay. Build a piece of cozy furniture. Okay, so Caihir bug. Akache mar a dhéanam an crafting. Yoshi's inventory. I should go on scale again. Okay, sin an scale céan éis, so beidir go raithfidh mé as teasaite. Sin okay. Ní raibh sé sin an nervhí mé tíobh muoi ach tá sé anseo tíobh tíosaite. Decor. Okay. So Caihir bug, well, cuir mé sin an aice leis an labba faoin am seo. Build catalog. Sin é. Plant fibers tá 10 agus tá siad a le agam. Okay. Place an seo. Sin é. Okay. Agus ag dul arás go merit arís. Okay, so be litrathe ag teachtogam a imagine. Cooking fire. Okay, so tá an sinna cócaireachta de dhíthagam chun béile a dhéanamh. Mussels, ínta. Ar an trá. Okay, so caithfidh mé an sinna cócaireacht a dhéanamh inis, agus an sin béile nó grimbí a dhéanamh leis an sinna. Okay, níl mé gurí sinna a thur go díire in aice leis an seo, ach tá sinna an seo fásta sin ráite, ach beidir an tíú seo mar sin. Ach níl an sin. Okay, níl mé abalta aon rud a chur go díire in aice leis an seo. Okay, tuigim inis.
agus anis build catalog sinné agus tá clotha agus ama daí agam agus tá siad lig agam hana féin. Beidir an seo sinné an sinna cócaráachta teanta agam anis agus anis. Thuircí mé ar an mapa bhí sé ceint faoin trá ach beidir ní raithfidh mé cófada mar sin faoin am seo. Bhí sé níos fása plant fibers a ríist agus rud a dhéanú láta. Wild spring greens. Cé mé tuige manis cé mé an bí a dhéanú agus an dhé sin dulrás agus é a bhaile. Ok, tuige manis. Ínta seo iad a bláhanna. Ínta, so tá níos mó fáinneamh le fáil nuair deanam cócracht leis an bia. Okay, so tá cum ar an scéal go mé gur tús leis an airm le turnips. Cá bhfuil siad san turnip seeds. Okay, tá sin seo tá ahanrod agam. Okay, an seo. Cafid tá trí cion daí chur. Okay, anna mé líne mar sin. Press A to plant the turnip, so I may rash agus mar sin de. Oh, sé tá dú dean ar thar.
Ok. Is sin aiste ach tá sé go bhrínis. Sin é. An céad glasras atá le agam. Tá mé rais deanta agam. Say that 3 times fast. Soon your fields will be sprouting with ground-grown goodness, ground-grown goodness, ground-grown goodness. Níor sé có Jackar mar sin. So cé mé isce a chur ar na glasraí. A méid deanú nach bhfuil sé I churbáistí có minic an seo mar atá sé in dhearan. Don't leave them alone, ínta. Alright, cé mé búlú le mo hórsanna nua anis mar sin. Eddie the Mariner. Okay, so sin an cha agus an ferm atá agam. Agus sílam go bhágaí mé mar sin don fís an seo agus tásúil agam gur tugaí mé arás go dtí an cluiche seo sa céad fís an eile. Tá cuma ionta chuann sé Animal Crossing I gcimhneadú ach tá go leor eile le deanú an. Tá mé buint soltas go dtí seo mar sin feagaí mé mar sin é don fís an seo agus tugaí mé arás le eile. Okay, slán libh, amór.